shee. A mali alaafee ka. Wayi! Ka muyi ba ku yi bakɔi muni n-diɛm ba gɔi yomyoma n-diɛm ba bɔmɔ shee. Alhaji, zuŋɔ daba shɛm ni ka ta n-yɛli o ʒi kpe. Subhanallah, zɔri, a nya a noli ŋɔ maa din surigi ni ʒiri. Ʒiri kɔŋkɔŋ ko n-surigi li nyini. N ʒi ya. O ma, o ma ka a nya ka ti a ni ŋun maa, o mini o maŋ ni ŋmani taba. Oi! A chaŋ. Yili ŋɔ, n ku ʒi yili ŋɔ. Wai, a yi, a ku tooi bi bu o shee. A chaŋ. Kaman niriba mini niriba be du. Kara, kara, kara niŋ ma ʒiri. Kara ŋmala ʒiri. Eh? N diɛmba, ya bia maa, a ni yuuni shɛli maa ka lala n-nyɛ li yaa o ka yili ŋɔ, n diɛmba zom Naawuni bom o shee. N diɛmba dim suhilo bom bia maa shee. N diɛmba bom o shee. N diɛmba bom bia maa shee ti ma. N diɛmba dim suhilo. N diɛmba dim suhilo zom Naawuni bom o shee ti ma. N diɛmba suhiro a ni bom bia maa shee ti ma. Wai Naawuni muhimma. N diɛmba dim suhilo. N diɛmba dim suhilo bom bia maa shee ti ma yaa. N diɛmba suhiro a ni. N diɛmba suhiro a bom o shee. Wai Naawuni. N diɛmba. N diɛmba. Bo o shee. Maa ma mi o ku tooi bi bo o shee. Dama ka bi chuɣu nyu yuli ŋɔ zaa. N diɛmba bom o shee yaa. N diɛmba bom bia maa shee. Hali noo yi ku yi, a noo yi ku yi, bakɔi ka a mali bori o shee. Binkɔbigu. N bia ŋɔ. Cham yi, cham yi, bom o shee. Bom o shee. N diɛmba bom o shee ti ma yaa. Bom o shee Naawuni so. N diɛmba ni o suhiro. N diɛmba bom o shee, bom n bia maa shee ti ma Naawuni so yaa. N diɛmba. Kai, ka ti ni tɛhi ni ninvuɣ suŋ ka ti zaŋ bia ŋɔ ti ŋɔ, ashee taa biŋkɔbigu. Ti niŋ gbuni. Ai vaamo labi n yɛn chaŋ a tiŋ puuni vaamo labi ti ni baɣa ti ni baɣa kani o ni niŋ shɛli maa zaa n ban bi nyɛli ni ka saha a nyɛ diɛ fini ti niŋ fini tali garaadi a chaŋ. Mani Alhaji. Na, wula wun pini. Eh? A ninkura maa bia. Wula ka n sa yɛra? Eh? Alhaji, an de so. Biɛhigu daashili zuɣu ka m bi kana. Biɛhigu di biɛhi. A bia ŋɔ o ni tum ma tuun shɛli, Naawuni kɔŋko m-mi. Ŋun ba nɛma biɛɣu neegi n 50,000 barigiya, ka a tɛha ni diɛma bakɔi ni kanna 70,000 barigiya, 100,000 yiya, hali ka ti paagi n documents ka o kpuɣi li, hali ka bɛ ti yɛn kari ma tuma ni as a bank manager. Naawuni ni bɔha. Ŋuni? Ʒiŋmari nya. Ka m ma ŋɔ kɔhi a 50,000. Bia ŋɔ ŋmani ka ya. Lihimi o zaa. Lihimi o zaa. Ka m ma ŋɔ kɔhi a 50,000. Ka daa ʒiri ka ŋmani paa. N kiilim brand. Ka m ma ŋɔ kɔhi a 50,000. A ni tum ma biɛrim shɛli ka dini m-bɔŋɔ. Lihimi o zaa. Lihimi zaa. Lihimi o. N yaa bi nya o viɛnyɛla niŋ suhuri lihimi ma viɛnyɛla. O ŋmani ka ya. Ka m ma ŋɔ zu a laɣiri. N doo yɛn kiilim brand. A mi ni ku saha shɛli m mali brand maa. Ka m ma ŋɔ zu a 50,000. Man ŋɔ, man muhibat, a ŋmari shiri pam. Lihimu, o ma bi zu, o gba bi zu, o gba bia zu. No, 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 no. Ta yi kurili bia yi ka a nyari liɣiri maa lala. Ya ka a nyɛli. Ʒi ŋmari nya. A ŋmari shiri pam. A ŋmari shiri pam. Ya ka a nyɛ 50,000. Ka man ŋɔ zu a laɣiri. A tum ma biɛrim shɛli gba ka ti niŋ bɔŋɔ. Ka na ku chia ka a lan doli ma lan yiɣi. A ti kama ta yiɣisigu. A ŋmari shiri pam. Muhiba. Ma. Wula. Nyam yɛtɔɣa ni man ŋɔ a bia a ni mi ma na mi n zu laɣiri ka fucking boy ŋɔ ti ka a tiya ni n zuli o laɣiri. Ayi ni wula ayi ni wula no ti a ku jɛra a to ni a to na mi a zu ni a zu ni. Sam ti ŋɔ chaŋ ti kpa ti kpa ti kpa to lɔɣiso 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 ka sɔŋ na ti ʒili ma ka yi lan ŋma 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 ti o zuwa. A sabali a ti chɛ ʒi ma ʒi ma ka yi ma yɛli. Sawo. Shɛjiya. Ka je To biɛni ni ti ma. Naawuni Ti ka baŋ. Naawuni yɛn do ti Baŋ sabila. ni shee maa. Yɛn ka ti Ba nyɛ mi yɔŋɔ ba bi suɣuri. biɛni. Shee Assalamu alaikum jinjam be. Nama, dima maŋa. Yo. Dima maŋa. Ma biya yaa di. Kamaya. Kancho. Ina na. Wula. Ni ke ni ke oni ma lan za. Zuɣu Mr. Salman. Ma yɛn yɛlimi. Yɛmaŋli n zo nyɛ Hakima mini o be shikuru. O mi yɛli maa ninvuɣ yɛrilim yɛtɔɣa pam. Ka ŋ-ŋɔ to tabo bini ti to paara maa. Di zuɣu nyin ni ni baŋ a yɛn niŋ Sista Muhibah shɛm n-deegi a yili gbana ka che o be yiŋa yɛn kaman ku yina maa. O bi chaŋ shɛli polo o be yiŋa. M mi ni a yi chaŋ ti bohi o yɛla binyɛra ni o kani o mi ku be ti yiŋa. Di zuɣu nyin ni ni baŋ a yɛn niŋ shɛm n-deegi a yili gbana. Nyin baŋ maa yɛn niŋ shɛm ka che o ku gbubi li ʒi yiŋa n-tɔɣisiri ŋun ni yɛn kɔhi li ka zaŋ di laɣiri maa niŋ binshɛɣu. To di mi ni niŋ ka di nyɛla kaman a bɔr o mi ni o nyɛ a paɣa ka che o biɛhigu m-bala. O suhu kuuya pam kam o ni tooi niŋ. A mi suhu yi bɔr o, nyin baŋ maa niŋ shɛm n-lee deegi a properties ka lee baŋ a niŋ shɛm n-taɣ o. Nyin daa yi bɔr o fa m-bala maa. A mi bi bɔr o kam a ni yɛn niŋ n-deegi a properties ka a mini o woligi taba. Dama n zo n-nyɛ Hakima, m mi mi Hakima ni be shɛm. So n ku tooi yuundi Hakima family ka n ŋɔ yɛn paai li. Zuɣu ma ni mali shɛli m-bala ka kana maa. N labila mani ŋuni ku yirina ka bɔra n biɛli n ku bala mani ku pa o zuɣu a ku yuli mini o maa a bi nya a nya difference so di zuɣu bi daŋ so Mr. Salam thank you very much. Na, na, ibi ya, gafara, gafara. Oh, ba daidai. Baba, n di bɔri ni n di kamina ni ti sɔɣi. Na chɛ ka m ba ti dabi Mr. Salman yiŋa. Wula? Yilimaŋli baba, bɛ turi ti pam. Naawuni zuɣu bɛ turi ti tiŋ puuni pam. Ni ti niŋla amiliyanim ka yira, niŋ kuŋ dabba ka yira, n-kabiri dabba ka yira. Yɛtɔɣa maa yaɣiya. Yɛtɔɣa maa yaɣiya. A chaŋ tiŋ puuni ti Wai, Aisha, marhabi. A marhaba. O, to, bo, marhaba tuhi n-gɔn ya. Aisha, Muhibat, to, Lashira, din yɛlimi ka a ma wum. Ma, n di ku Na kamina gbubila ni yɛltɔɣa n ti shɛli. yɛli ya ka yi pahi suɣili chɛ ka n yi kpɛrila n labi Misa Salima yiŋa. Boo. Ka Muhibat labi Misa Salima yiŋa. Yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Tinim chaŋ yili maa n-ti vooi n kuli saa yili ŋɔ. Ka daa a yi kuli vooi ka dundɔŋ maa ti bi viɛla a bi labiri a nyaaŋa. Bee a bɔri ŋun o nyɛvili kpalim yili maa ni. Chɛliba ka bɛ yɛli, chɛliba ka bɛ yɛli, Nyama, a nya bɛ ban yɛri maa, bɛ yiŋ yɛla puŋ ŋɔ ka zoli, bɛ bi nya li. Ti ni yiŋ yɛla ka bɛ yɛn baŋ. Ai! Kamani ku dɔhim bi viɛlli kama oi! A ba a maŋ maa nyɛro ai, a bi nyɛro. Nyama n-nyɛ paɣa m-bɔŋɔ ŋuni n-zaya, ŋun mali shee, ŋun mali ninnindaa, ŋuni m-mali nantiɛ. A mi bɔri mi ti a nantiɛ? Chandi. Ka ti zaŋ mi chɛ guuri ganda. Ti zaŋla chɛ maa guuri ganda. A kuli ba ka ti targa. Ka daa a doo a doo yili yi kuli a ku kuli doo maa ka di ti kuli bi viɛla. Yi kuli ʒiya ni a ti kpi yili maa ni. O bi yɛn ʒini balli o ti kpi. Alaafee. Zanna, yɛri zan, yɛra. La shira Zanma, ai, ma ti na bi naai ti yɛltɔɣa maa, Zanma, haba. To karata paami duu. Oh, to, bismillah. Ka bi nyo. Amiliya palli ŋɔ ka o yi sɔhi zaa ka a bi nyo hali n ku yi ka biɛɣu ti neegi ka a bi nyo. A ni bombo o shee ka bi nya maa a ka ninkura? Ninkura ka a di timda ka bi kana amaa bi ti ti jilima. A ni kana kandi shɛli ŋɔ maa a va ti A bi ti ti jili shɛli. N kuli la ti tapaɣa zaa. Bilichini n-nyɛ a, Dagbani n-nyɛ a. Timmi ninkura ban daa taɣi nuu teegi zaŋ ti a maa ka bɛ kana nti bɔh o yɛla. Tɔ amaa din beni nyɛla, ayi, ti di bi nyo. Ti di bi nyo. Bia maa mi a, o ku tooi yi lala. Kpaŋ maa man ka a bo shee ti ma yaa Naawuni zuɣu. Kpaŋ maa maa, n suhir a mi. Di nyɛla a niŋla amiliya maa ka a niya nya a ka a ti yɛli ti la ka zaŋ o di saa ka waya bee n ku o yaa ayi. Ba ni yɛli shɛm Ti ni maa, mila ti bia. yi ti ni bi baŋ ni yɛli ni o yiya maa yaa. O yibu maa ka ka nini yi ku be o daayili ka yi daa yɛtɔɣa ka yɛri o. O tumma la gala ka yi. Gala? Yes. O mini tumma tuun shɛli maa di pari pam. So di ku shila talahi ni n-nyɛ o. Ni ʒi o sɔŋ zaɣ mi bihi m-bol o shee hal bumbum bi nya o. A baŋ ni shɛm maa gbuni. So n yɛn suhi a mi, di nyɛla yi mil o ni be luɣ shɛli polo. We bad karma mi n kɔŋ companies gbana zaa n kɔŋ binshɛɣu kam hal zuɣu yi suhi zaa. Jɛrilim paai ka a yɛli ma a ka hankali nyɛvili la m-bala. Nyɛ maa maŋa nyɛvili la m-bala ka o yi ka a bi zɔri vi. Hali ka biɛɣu ti neei ka a naan kana ti bɔhiri ka bɛ yɛli nyɛvili ŋɔ yɛla ka ya naan kɔmpini nim gbara gbara maa gari o mi. Eh? Binkɔbigu n-nyɛ a. Jɛrigu n-nyɛ a. Lihi maa zaa. Kai! Zɔri! Naawuni zuɣu yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa a bi chɛ ka ti nimbansi ŋɔ palim baat. Di chɛ ka a baŋ ni so. N suhu daa gbaagi a pa, amaa n yaagi a noli yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, Naawuni suhu n ku di yi a ni. Ba, ma, ni jɛri yɛtɔɣ shɛli, you understand yɔ? M ba understand, m ma da yɛ so ka a pa bɔri ni ni n bo o shee, yi yuŋ zaa m bi dihi o. O daalaafee m bɔra, ka yi lan bɔri binshɛŋa din be o sani ŋɔ ni dabam, kamani yi mali yili ŋɔ per se, ka so ku kpɛrila ti kpuɣi yili ŋɔ gbana jɛkafiri, yi ku bo o shee. Naawuni yuui. Ehe, Naawuni yuui binkɔbili n-ka a yɛri maa. Na Abo na ni bia maa na nyɛ ti bia. Gbaŋ na man ka ti ni nyɛ ti bia. Ti ni Abo na ni bia maa nyɛla na yaa. Gbaŋ garila. N bia maa. Nyama, niŋ suɣulo. Woi. Bom ma bia shee ti ma o. Woi. Bom ma bia shee ti ma. Ma bi bɔri yɛltɔɣa. Ti a bi mi o ma bia o. Dabaata! N taala dabaata na bo nyɛ n bia ti ma. N ta i bi taa nyɛ gbaŋ o tumo tu shɛli bee o. I bi lihi gbaŋ li. I bi lihi gbaŋ chuuta shɛli mini tumo. Ibili gba na tumo tuun shɛli mini tumo na laɣim o buni ka shɛli ŋɔ kana ti suli a bia n-gba a bi zɔri na bɔɣu a bi zɔri bia maa na bɔɣu n puli ni kpɛhi nuu ni a baŋ ni kpɛhi nuu ni ni gbaagi o ka bahi o a ba ni gbaagi o ka bahi o ni bi viɛnyɛla ka m pa ninvuɣ so yɛn ti farisi n puli Naawuni n ka police ka o su maa n ka police ka o su maa n puli ni kuwa hali ŋuni ŋuni Naawuni zuɣu ŋuni yɛlima waai n pun a bi mi ma wo Kuma. n kum paai Wai. a chɛri a jɛrilim to kum mani kum mani a bi ti zaŋ kuli nyaɣi ti paai so Fine. mani Fine. Fine. Kuri niŋ fine di ku tooi niŋ chira N pun n baŋ bia maa ni chira n pun Naawuni n baŋ bia maa ni Yi dee kpaŋ la Baŋ ma ma. ka bo bia maa shee. A baŋ bo ka Baŋ ma ma ka bo a shee. ku baŋ di ka ya daŋ All right. a chira All right. Yim baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Bo ka yi tooi Chami chami A ni tooi ni Hey, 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 wow. Yɛn cham ka baŋ. Wow, wow, wow. Chami All right. chami N ku paai nira o yiŋ na. Hey. ni bɛ yɛ bɔsi ka yɛrɛ ni ne bɛ cɛ bɔsi ni ne ma o bɔra ne ɲɛ ba ne cɛ n ti yɛ 3 days n'aw ye bɔ k'a y'i bolo ko na i tɛ tɛmɛ salibalo kɛ ka fa bolo i jɛ ka fɛn bolo ci kama ni soso bɛɛ kama ni soso dabijolo o ma ko lati bɛɛ ka ne bɛ yɛlɛ ne bolo a ma yɛlɛma shit shit tɛ ka taa n ba kuri sojugu ya san to biya ka shit wa ka ta fara ka ya ki ti jata na shit ne na ne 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 fo yi wa za ne jale yiya shit ne na wo so o yam o ma ne chapé La ilaha o ko ku ta ma o so jẹ o ne yi ya fa e shi ku so le pa wala ku ta ma gama gama bon an bana ya ku so bin man ne sa bin mura bin mura pa so ka kuma eh o na kula ya o na kula she da wo ye na ko ta Go and continue your studies and allow me to play my role as a man. Wula ka nyaga dala. Dala ka.